Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipanchar terus ari Studio BRTM Kuching Ai Iban saritu hari 2 26 ari bulan 1 begulai enggau aku Stephanie Jeffrey. Sarawak saritu bisi tiga iti kes pemati ketegal COVID-19 ngujungka igi penyakit tu udah nabanka 33 iku nyawa naka ke diatu. Komiti Penyaga Penusah Menua JPBN Sarawak ba sebengkah penerang madahka kes pemati itu diripotka di Pelilih Sibu. Kes pemati ke-31 iya nya siku lelaki ari menua tu empu ke beumur 59 taun ti udah diperubat ba Sepital Sibu kena 22 hari bulan 1 sereta ditetapka nadai pukul 9.17 minit pagi kena 24 hari bulan 1 tu tadi. Kes pemati ke-32 iya nya siku lelaki ari menua tu empu ke beumur 76 taun ti dianjung berubat kena 22 hari bulan 1 ketegal sendat seput sereta bisi tabin, batuk sereta bedak sebedau tu. Lelaki tu ditetapka nadai pukul 4.45 minit pagi kemari. Lalu kes pemati ke-33 iya nya siku lelaki mega ari menua tu empu ke beumur 91 taun ti dianjung berubat ngagai Sepital Sibu kena 24 hari bulan 1 ketegal enda ngeleda. Lelaki tu bisi penyakit bukai baka penyakit tungkul sengayuh ti raya, darah tinggi enggau penyakit lempuang ti raya. Lelaki tu ditetapka nadai kemari. Berebak enggau nya, sehari tu mega bisi 205 iti kes positif COVID-19 ngujungka penyampau kes positif di Sarawak nambah ngagai 3,704 iti kes iya nya Sibu 51, Kenawit 41, Miri 32, Dalat 22, Bintulu 19, Kuching 10, Kapit enggau Lawas 5, Julau enggau Serikai 4, Semunjan 3, Pakan, Betong enggau Meradong 2, lalu sama siti kes di Samarahan, Saratok enggau Merudi. Semua rakyat nyengkaum di Sarawak patut ngembuan tanggung pengawa lebuh menua betapi enggau pengekai COVID-19. Direktor Opis Bomba Malaysia JBPM Sarawak Khirudin Drahman madahka ngarapka mensia mayuh enda nyalahka orang bukai udah kes baru positif COVID-19 majak nambah. Khirudin nyemeta bendar madahka kaban politik ti nguji betalatka isu negatif nya nadai mai penguntung sereta enda ulih mantu perintah nagang pengekai COVID-19. Itulah isu bila orang yang tidak bertanggungjawab bercakap benda-benda yang negatif yang beri satu impak tidak membantu dalam kita menangani isu pandemik ini lah. Kalau boleh kurang-kurang bercakap ucap terima kasih lah. Iya madah sekeda isu ti bisi dikerembaika ba media rama iya nya nadai operasi munuh igi penyakit ba rumah panjai taja kes positif ba endur nya majak nambah. Nyaut pasal isu nya, Khirudin madahka enda semua rumah panjai patut disanitasi laban operasi tu semina dipejalaika enti rumah panjai nya dipelaba nyadi palan alai igi penyakit tu berampit. Naka sehari tu 20 bengkah operasi munuh igi penyakit udah dipejalaika ba 18 buah rumah panjai ba zon mirah nyengkaum di bagi menua Sibu, Serikai, Kapit enggau Miri. Kenyau ari 30 hari bulan 3 taun 2020, Opis Bomba udah bejalaika operasi tu ba lebih 200 buah rumah panjai lalu ba taun 2020, 2,421 bengkah operasi munuh igi penyakit udah dipejalaika ba palan mensia mayuh. Komiti Penyaga Penusah Bagi Menua Sibu udah netapka kompeni luar ti bisi ba rintai servis ke beguna amat enda tau enda minta permit pejalai ke pengereja pengawa sida. Tinjau ba Balai Polis Sentral Sibu ngayanka tebal agi orang ke bempu kompeni udah ngambi tau pasal permit nya. Ya, sebelum ini ada, cuma ada company punya surat saja, tidak ada polis punya permit. Ya, jadi sekarang government cakap nak minta permit, jadi tak buat apa lah, cuma minta saja. Berbangunnya Henahu ti gawa ba sebengkah kompeni sektor perubat ngarapka atur minta permit nya ulih dipejalaika ngena chara online ngambika orang enda bededat ba siti alai. Ya, macam sangat kelang kabut lah. Tengok macam situation sini sangat kelang kabut. Jadi kalau di online, apply di online lebih bagus. Kompeni di Sibu patut nganjung siti peminta ke pejalai ba dalam menua Sibu aja. Peminta nya patut disempulang enggau dokumen baka lesen dagang, rintai nama pengereja pengawa ti udah ditulis lumur tingki enggau jam gawa lalu tau dianjung ngagai balai polis ke semak. Ops Chilis mujur muntan ke pengawa orang ti nguji nyeludup 25,000 liter beer mayuh macham bansa ke berega semak 278,000 ringgit di Sri Aman. Direktor Kastam Menua Sarawak Herman Shah Abdullah madahka barang nya mujur dirampas raban ari Unit Penerit Adat Opis Kastam di Malaysia, JKDM Sarawak, Kuching enggau Unit Ancaman Ekstremis Ekonomi E5 Cawangan Khas Polis Diraja Malaysia, PDRM. Mansutka pekara tu ba sebengkah penerang iya madahka operasi urung pukul 11 pagi kena hari Enam tu tadi dipejalaika ba dua bengkah palan iya Balai Polis Sri Jaya Park enggau Jalai Kerja Kampung Sri Wangi Sri Aman. Asil pansik enggau ngumpul penerang ari Cawangan Khas E5 PDRM ba Ops Chilis ti dipejalaika ngena saup Unit Operasi Darat Indu Opis JKDM Kuching enggau Cawangan Khas E5 PDRM Sarawak sida mujur ngerampas barang enggau penyampau chukai 402,000 ringgit. Ba palan keterubah, barang nya dilalai ba lot kedai ti nadai nama sereta bekunchi ngambi enda ditemu sida bekuasa. Barang kedua dilalai ba sekeda bilik ba sebuah rumah ti nyadi palan alai nyimpan barang. Semua ai bisa nya dijual ba sebengkah pasar di Sri Aman kena nangkup peminta sida ti deka ngintu Taun Baru China. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pemeli Barang KPDN HEP Sarawak nerima siti kes serahan ari Polis PGA Sarawak bekaul enggau ngerampas orang enggau nangkap orang ti nguji mai pansut barang besubsidi ngagai menua sepiak enggau chara belalai nengah Kampung Raso, Jalai Ladang Sawit Lundu. Unit Pengurusan Publisiti enggau Media KPDN. NHE Sarawak ba sebengkah penerang madahka ba operasi benteng Covid-19 kena hari Enam tu tadi, polis PGA mujur ngetanka sebuah luri enggau 31 iti tong gas ti dipelabaka berega 824 ringgit 60 sen. Semua barang ke dirampas nya dipelabaka berega 10,824 ringgit 60 sen. Asil pansik ti dipejalaika KPDN HEP ngayanka orang ke dituduh iya nya siku lelaki ari menua tu empu ti nadai lisin tauka pemendar ngembuan tauka bedagang ke barang besubsidi nya. Kes tu deka dipansik enggau silik nitihka Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1961 ke dibacha begulai enggau Atur 3 Briged 1 Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan taun 1974. Semak 13,000 iku kaban Salcra deka nerima dividen NPP taun 2020 ti bulih 33.7 juta ringgit. Nitihka penerang ari Salcra madahka dividen nya deka dibayar dua kali. Dividen keterubah ti bulih 16.8 juta ringgit tauka 50% ari semua penyampau nya deka dibayar ba ujung bulan tu lalu laluh nya deka dibayar ba bulan tujuh tu ila. Salcra madahka penyampau NPP ke taun 2020 endang bepanggai berega minyak sawit, pengekai Covid 19, penyampau pengereja pengawa enggau gaya hari. Rega minyak sawit ke taun 2020 enda tentu besai ba tengan taun keterubah tang semina manggai 3,000 ringgit setan ba bulan sembilan. Pengekai Covid 19 mega udah mai penanggul ngagai operasi ba ladang laban tebal agi orang ke gawa ba ladang iya nya orang ari menua luar ke ditagang tama ke menua tu. Kelimpah ari nya ujan ke suah nyadi ba taun siti tu kemari ti dibandingka enggau taun ke sebedau nya mega siti ari penanggul ngeluarka buah sawit. Kebun bendana besai ti udah tuai mega kurang, iya nya semina 28,690 hektar ketegal numbuhka baru ladang ke alai penyampau nya 5,205 hektar iya nya ladang puda enggau 9,639 hektar ladang ti udah tuai. Taja pia, Salcra bisi bendar pengarap ke alai asil sawit bedandang besai deka ditambahka ba taun tu enggau ngarapka rega minyak sawit mengkang tinggi sereta pengekai Covid 19 ulih punas ngambika operasi ladang ulih bejalai enggau lanchar. Tiga bengkah kompeni ngaga rumah udah diasur diasuh mayar pampas ti bulih 228,455 ringgit. Presiden Tribunal Tuntutan Pembeli Rumah Sarawak, TTPRS, Robert Allen Siring madahka pampas nya dibayar ngagai enam iku pembeli rumah. Robert Allen Siring madahka tiga bengkah kompeni tu iya nya Syarikat Jongku Sendirian Berhad, Syarikat Ikram Suria Sendirian Berhad enggau Syarikat RJ Realty Sendirian Berhad. Iya madahka bayar pampas nya diletak ketegal laun nyerahka rumah enggau gaya rumah ti digaga nan nitihka plan ngagai enam iku orang ke meli rumah nya. Tiga bengkah kompeni tu diasuh mayar pampas nya dalam timpuh 45 hari sepengudah nerima surat ari sida tribunal. Iya masuk ke jaku tu ba aum pengarang udah pengawa bechara kes ba Kot TTPRS di Dun Lama Kuching. Berita tadi ngujung ke ai Iban kitai ke lemai tu, ingat kitai bedau menang, sama meh kitai begempung laban pengekai pandemik Covid 19. Enggau tu aku Stephanie Jeffrey madah kediri, mupuk dulu.